Hosúri sára Ruáingga ezzonoré mari féille Mog atóngwad ókkolé. Hóboror kúlasa. Bormár mazé Ruáingga ókkolóre furafuri decóittar hók dibálla edde decót azadir sáte aza gorí faribár edikar dibálla UN General Assemblyttí fáisala gorí niyom ekkán geille háilla cómbare fakka goijjé. Bormár mazé 13 lak loti Ruáingga ókkolóre koumi niyom loi decóittar hókottí inkar gorí zomin sára banai buniyadi hókottí marum gorí raikké. Bormár edikari ókkolé Bangali hátarot kanuni camil goríbar kucíc goijjé, ziyánor moksód dakor decottí bekanuni goli aiccé dé koum hoi bidecitta banai felon. 2011 mazé takotuwar dosturottí dimokrasi dosturot bodola cúru gorí baade bicíbak Buddhist ókkolóre Ruáingga Musolman ókkolór kilaf naforoti zubani hotá tokrir goríbar azadi baçái di óinore háwa diyé. Ziyánolla Buddhist ektorfiya hamla goríya ókkolór torfottí fozzat gorí bout Ruáingga ókkolóre bemot mari féille, ziín bicí icca muzahabi hom abadi koum ar 1,40,000 manúic ókkol ítarar gór-duar eri diya foijjé. Ehón Ruáingga ókkol zat-fat forokor halotor cikar boni thambu ókkolot zindigi guzara gorá forer ar sairó dahottí pabondi lagaiya fara hísafe Arkanot guzara gorér. Endilla Ruáingga ókkolor uore gorédde halotor babote UN General Assemblyr mazé aksoriyotor icca loi Ruáinggar himayotor mazé fáisalare fakka goijjé. Ar Bormár hókumote hom abadi nosol ókkolor uore gorédde hárkot ókkol bodoli félaibálla hókumotor ere duniyair 193 membar ziín dec-bidecor somaj ókkol ettefak ói mozbut pegam de farar. Ar hom abadi Arkanor Musolman ókkolóre Ruáingga hoi mataibar ijazot dibálla yó UN General Assemblyye zor diyé. Ruáingga ókkol ítarar nizor somajot hifazotor sáte wafes goli abad gorí fare fán Bormár hókumote nize intezam gorí dibálla edde insani hókor uore jurum ókkol óiye dé ínolla azadir sáte takid goríbálla yó fáisala goijjé dé ere zor diyé. Koum forok, fozzat, naforoti tokrir, begór edde tijarotot onniyai gorónor zoriya hom abadi nosoli ókkol gorifor cikar, Musolman ókkol edde oinno koum ókkolor jan edde malor uore hamla, ín bekkún uzu fán daf gorí zur baçái di ham goríbálla Bormár hókumotore Ittehadi Yurupor no bodole dé fáisalar niyom loi zor diyé. Ehónor niyom ziyán aksoriyotor himayot loi fakka goijjé yíanot aiyédde bosór 2015-or fura Bormár buthot hákikot saf-saf nozor aiyé fán decóitta ókkolor nomainda bonibó dé ítarar uore niyai ofán Bormár hókumotor torfottí biccác dhonsa hoi boyan goijjé. Hás gorí General Assemblyttí Ruáingga ókkolóre decóittar furafuri hók di zaibálla Bormár hókumotor uore fáisala fúnai diyé. Retirangor Singongdai farat tákito dé Abdul Hafiz 45 bosórore Mog somajor atóngwad ókkole mari féille buli Saiful Rohinge hóbor diyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Janab Abdul Hafiz Taj Mulluk age bicí tuáñgor accíl, 2012 ektorfiya Mogor hamlar zoriya gorifor zindigi guzara gorí 29 taríkor din raitor nicí halot mazsáit ói giyé dé ere háliga lotfaiyar dóri mari féille dé. Hédin beinna ofán wafes górot no foóñsedde etolla góror manúic ókkol loi dá farailla ókkol tindhái gorí tuaito neille ere Ziyamraing Mog farar hañsé sórar mazé zohómi halotot bejam lac tuai faiyé, zibár buk edde matát bicí bura zohóm faiyé. Faijja ókkole mili janab Abdul Hafizor janazare beinna 9 baze górot loi ainné. Édin beinna 11 baze Opo militari gañtir komandar Keptin Wonna ai kúnir babote talac gorí fare fán takid goijjé. Zodi kúnir kilaf mamela goríbar icca tákile mamelare age boraibó buli yó hoiyé. Mog atóngwad ókkole maijjé dé yían hoi faillé yó ar hone maijjé dé yían andaca gorí faillé yó Mogor cikar boinné dé íbar mali halot norom dé etolla mamelare age boraibár honó cokti nái. Etolla mamelare age no boraibálla fáisala goijjé. Manúic uore honókkiye maijjé dé no, hálot nizorgá nize dufi moot óiye hoi boyan lekíbolla militari komandare 1 lak thiañ dabi goijjé. Endilla óile toi dofon goráibolla ijazot dibo buli yó hoiyé. Janab Abdul Hafizottí nizor bibi edde ancto zon zi, dudor baicca ezzon duniyait asé, ziín íbar dinor hamani mozin guzara goittó, ehón ítarar uottí sahara uri giyói. Faijja ókkole sanda gorí komandaroré thiañ di baade janaza gosíloi edin hazuinna 4 baze dofon gorí féille. Wakiya yián Bormar Koumi Parliamentor sordar U Kyaw Min edde membar U Htwe Win aijja Rithidangot aibó de yián loi taaluk asé hoi hodún maincé hoódde asé. Zetará aái baade Rohingya murubbi ókkol loi boirók goríbar irada raikké. Ere Singong Dengor farar murubbi ókkolore yó dawot diya giyé. Ziyánolla Mog atongwadi ókkole rice táki nofari Rohingyar uore hamla goijjé buli faijja ekzone mayusi halotor sáte boyan goijjé. Ritidongor elakat 24án Rohingya ókkolor fara asé, inti tinnán farare 2012t Mog somajor ektorfiya hamla gorí tobá gorí féille. Bicí icca fara ókkolor faijja ókkol cikar boinné ar mara háiye ar dóri ziyolot bon gorí raikké. Yián óiye de Saiful Rohingor report.